Shalom, oras dita salud na damang dainang. Salam sejahtera. Damai ni Tuhan mana totong madongani mangrupi salud na kaparnota. Kuliah ni Tuhan adorang sohita tangin hata ni dibata dia pala partikenon. Dimula memarsa dan rohita martanya kita. Debata Jehovah, debata amanami, debata na puji marhite ti Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa tikion nang marsyajar hami san hatamali Tuhan. Ajari mahami asangget hatamon gabi bohal di bagasan ngulunami. Pagdim parbadia na madongan hami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami terapama. Amen. Hata ni Tuhan na mamakulingi hita dia pala partikeno dene mai sian barita nauli na sinura di si Lukas bidu 15 mamuka may sada sa tuaya pabituhon o mahatan ni Tuhan. Dungi di pasolotoro akka si jalobeo dohot si pardosa diri na tu ibana lao tumangihon hatana. Jadi marungutungu maaka parise do si boto surat. Ia hatana sida di jakonodo akka pardosa. Pola sa panganan ibana do nasida. Gabidatan ibana maupamon tu nasida. Isi hamu sahalak parbiru-biru 100. Anggota depar sada sia ni naso tuminggalhon nasya pulu siai di ladang. Lah mengalului naso taridai. Paima jipangsa. Yadung daposa. Diapehom matwa barana sian las ni rohana. Jadi rungsa ibana tujaguna. Di papungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna. Didok matuna sida. Malas ni roha mahamu rap dohot tau. Ala jupangau biru-biruku naung magui. Ido pajahona. Huria nenolonga di bagasa tuat ta Yesus Kristus. Molo taparwahon parngulun niya kahala parisi do si boto surat. Totu di dia Yesus mengajari. Di dia Yesus patu pahop akatadabulun adong do nasi dari si. Alai tujuan niya parisi do si boto surat. Madohoti Yesus dada ala porsia tu ibadah. Alai nanaing mangalului akadi do haurangan. Naboy dapo dinasida. Lahoma jeho Yesus manang mempitna Yesus. Di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikiano. Ditiki Tuhan Yesus patu pahon aka pangajarion. Aka halasi jalobeo. Na ginuaran ni hala parisi aka hala julma pardosa. Hudul do nasida jenoko Yesus. Jala ditanyon nasida doahan ay do di Yesus. Alai saluhutna pardonganan ni Yesus doa ala si jalobeo. Gabi imadalan ni hala parise do si boto surat manguju di ibadah. Di bagasan ayat napa duahon takas do disi di patuduhon hala parisi do si boto surat. Naso satulup nasida tu Yesus. Na mangaluli haurangan ni Yesus nasida. Ima marhite-hite na di doa kala parisi. Di jakonod doa kapardosa. Pola sa pangalan ibadah do nasida. Pamikiriw nila parisi. Yesus ini ni kosongon nasida. Padaho diri siyan hala si jalobeo. Alanano pamikiriw nila parisi si jalobeo kala julma pardosa. Buasa si jalobeo ima horong nila Yahudi. Na dipake pamareta Romawi. Nalaho magbuat aka pajak. Siyan hala Yahudi sadir. Totu pamikiran nila Yahudi damdongan nasi. Pardosa do nasi. Memang si jalobeo somal na.
Molo majalo biu nasida sian hala Yahudi. Sa di jalo nasida do lubi sian seharusna mana malu di paruto. Baru nina pada bisuk pada naik baru. Horong di pardosai ima kaparmahan mga kajol manapopos. Di pamikiran dala Yahudi. Molo akajol mana martuhan pasti terpasu-pasu. Ale anggo akajol mana napugos berarti naso martuhan. Diboto Jesus ma na diroha na pinikiran ni ala parisi dohot si boto surat. Laos di patu-patuhan Jesus masa ada pangajari marhiti itu upama. Dido Jesus ma dibagasan upamai sada suku-suku tu nasida. Ise dihamuna napuna 100 biru-biru. Molo mago sada sen 100 si. Ditadik ko doon na siya pulusiya. Laho mangalului na magwe. Jala molo nunga jupang iba na do na magwe. Dituhuk ma di bayan matua barana alalas ni rohana. Dang say orang disilas ni rohana. Dipatu pamanang di jodo akali alena do obarudul na. Lao marsi panganon. Songon pataridahon las ni rohana. Nah, laos diuduti Yesus do musenang di bagasan ayat na papituhon. Hudok matu hamuna sumatu sido gumodang las ni roha di manua gijang. Mida si pardosa molo olo paubarohana. Asa mida siapulu sia partigor la sopola paubarohana sida. Nah, dison langsung dibetuan Yesus ma kategori. Kategori jol masih pardosa. Na olo pabuah roha mabaylas ni roha. Par di surga mamenang mabalas roha ni Tuhan. Alai siya pulusia. Jol mana mamitori dirina dang pardosa songon la parisi. Dang partoa na sida di rajaan di mata. Hurian na longa di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Alai na gabi sada suku-sukut sonari. Hita dihorong dia do. Dihorong ni ala parisi ido. Gudak kita memang di bagasan parnglota si ganu pare. Mado dirita nunga martukan. Molo nunga manangin hata di dibata kita berarti nunga si partigor kita. Molo nunga marminggu nga si partigor kita. Baka gudak do di bagasan parngulo si parpudion mamereng diri na partigor mamereng jol mana asing pardosa halak parisi sa dia tong nasida do nasida partigor ala nunga diulang nasida ruhu do aturan ni hajau dihon nunga diulang nasida aka tradisi dasida halai pangalaho di nasida dan adok ibar na do si jalobio. Alai si jalobeo di boto nasida do nasida jelma pardosa. Ditangihon pangajaran ni Tuhan Yesus. Di poba nasida pangalahona. Gabi partohak nasida di harajaan ni mata. Anggo kita mangina. Isi siya kita naolo pabaroha. Naolo pabadiri. Maninggalon akka hasalat. Asa gabi partohak kita di harajaan ni mata. Hurian na nalonga di bagasan Yesus Kristus. Anggota jaha saluhutna. Hata ni Tuhan nabiddu 15 on. Adong tulu pangajari na pinatupan ni Jesus marhiti upama. Na parjulu may ima jamitaton soal biru-biru na lilo. Na paduahon soal hupang nasotarida. Na patuluhon soal anak nama. Alay na tulu pamon dada na ng patuduhon soal bilangan ni dosa. Alay marhiti-hiti upama na tulun nanay di patuduhon sa sitong na disi sungod dia jol masih pardosa na oro paubaroh madapot to Jesus. Jala sungod dia Jesus na mangaluli akka jol masih pardosa na paubaroh. Iya Jesus ro tu portibio dada na ng tujol ma nasehat alay to na marasal.
Jadi hita do na digobaro Jesus songo biru-biru. Na mago ala ni dosa jujud do hita mago. Ala ni panganaho jujud do hita gabedo siya debata. Ale anggo olo hita manangyo debata. Anggo olo hita paubaroha. Anggo olo hita mangyuto Jesus Kristus. Las marohani debata. Jada hita pe Maria ria mamalas ni roha ita di bagas satu. Huria na nalonga di bagas satu at Jesus Kristus. Ahado na naing si pepota sen hata ni debata marhite ujan na satu hita. Na di malas ni roha di bagas satu Tuhan. Songo dia de jolma na malas ni roha di bagas satu Tuhan. Na parjolo sahali jolma na malas ni roha di bagas satu Tuhan. Olo manangihod debata. Jaladung ditangihod debata olo paubaroha di bagasan parngolon. Nah, dada ala ni hamoran jol mana malas ni roha. Una tapi kiri mo nga mamor nga malas roha. Una tapi kiri mo nga pejab nga alas roha na. Una tapi kiri mo nga gabi nga alas roha. Alay jol mana malas ni roha di bagasat Tuhan. Na ono manangit Tuhan. Dung tay ditanyon ibana Tuhan di bagasang ngoluna. Di pauba ibana roha na. Di pauba roha berarti ditinggal selalu na aka dosa pangalaman na sunadingka. Amanginang nalunga di bagas satu Jesus Kristus. Daku boto songo dia rumang niya kadosa ta di bagasan parang rota. Ale anggo ta tinggal saluh na. Tajupangi Tuhan ni. Tatopot ibana. Porsiya hita tuhalon na pinatupad ibana. Gabi parjabar do hita di arajam di debata. Jala gabi las roha di bagasan mulut ta si ganopar. Na paduahon songo dia do jolma na malas ni roha di bagasan parngolonna. Berarti jolma na malas ni roha di bagasan Tuhani songon biru-biru. Songo biru-biru nang pajupang dohot imatuan. Dan maparbeibana. Hita do biru-biru ni Tuhan. Molo nunga pajupak kita doh ima Jesus Kristus. Pasti gabi jerman na martua kita di bagasat parangolota. Molo nunga pajupak kita doh Jesus Kristus. Pasti tu bulas ni roha di bagasat rohata. Molo nunga tu bulas ni roha di bagasat rohata. Berarti taulahon salu nalomo ni rohani di bata. Napatoluhan na manginang. Songo dia do jolma na malas ni roha. Hatarida ni jolma na malas ni roha. Berarti na maguhian ni bana alay nunga pajupang do di bata. Ima marhite-hite ang bulan ni roha. Ano nunga ro di bata mga luluid jala manugu hita sa dosata. Berarti radi mahita pa baruhatta. Nasa sumalata na hurang dingga. Nasa pabaynata na marahalo tulong mo ni roha ni di bata. Tabolok kung may tajak kung mamudar ni Tuhan Yesus Kristus sa dipay baru kita. Jolma na malas ni roha berarti yang sudah hidup baru di dalam kehidupannya. Dan diulah behosom. Dan diulah be late. Pasti do manginang. Molo di tonga-tonga di parngolo si ganupari. Dan adong namar hosom di si. Dan adong late di si. Pasti do malas ni roha kita. Alini mamanginang. Asa dapot talas ni roha di bagasan parngoloton. Asa dapot talas ni roha di bagasan Tuhan. Olo mahita di pauba di bata. Gabi jelmanay baru mahita di bagasan Tuhan. Naparpuli sa halya manginang. So nga panipuli siyan jamitaon. Adong masada carita. So nga nage do hamirasa carita. O carita na pakka realita. Adong masada ina neng laut to pokkal. Adana kebetulan di nasi da pokkan hulang sali sa minggu. Dung laut ina to pokkal. Sa jabununga di paradibana hepeng nang belajar. Sa may manay pokkal. Di bereng ibana mago hepeng nang belajar. Di diori ibana di diori. Di bereng mana diangkot dari tumpang ibana, di bereng ibana studi na akadalan na si dalanan di mana. Nang dapat. Busi sama inat to. Gumbusi sa ni ibana, sabar pikir motor si ibana. Ido ko ni mana ikom mula ka. Pasti di jebu doy ma. Hepeki ni mana. Tabok mabutari.
mula may natondo ima mobil na ditumpang imane. Dung sa imana di jabu di beri mana ma. Toho tutu na tinggal do ima hepeng ni natai. Ale di boto hamu na do mangina. Sudah inat to belajar. Mula ibana tu jabu. Dang adong belajar ibana. Hape dadi na sona dok kepeng. Adong do hepeng di ibana asing sian naung di tentu di ibana eto. Isu kuna mata nama. Dia do belajar. To ema unang pola belajar. Mago keningan ni ma tinggal ke kepekku ni. Dia on. Jadi orang baru hepeng di sakui hon do pek muna. Adong do nena inat. Alai dung daput natok kepeng nolas si marohadi nato. Nah, namar lapatan namang ina. Jujud do hita songoni. Songoni nato. Tinggal sa luna ka narumik ko molo mago hepeng ta nang pedo kepeng ta ibarat na 10 juta na dikatong. Molo mago 100.000 pasti lulu. Ale molo nunga pajupang na 100.000 on, seakan-akan lebih rumit kok na 100.000 dibanding ko na 10 juta. Na ido upama na di Tuhan Yesus di so. Jadi dada maksud na dang na so na rekod na siya pulusiay. Rekod do. Ale ada sebuah kebahagiaan tersendiri. Ketika yang sudah hilang itu kita temukan kembali. Songot inaton. Sudah do belajar ibana ale du pajupang ima na 100.000 hepeng nai gebetong do las roha di ibana nang pedang belajar ibana. Nah kita pesongoni do di bagasa Tuhan. Molununga pajupak kita do Tuhani tinggal do sudi nang na di portibio. Alana las ni roha na di portibio parstok kita do. Ala las ni roha di bagasa Tuhani manotong do. Amin martanya kita. Moliati ma diho Tuhan. Nunga hutang yok kami hatam dia pala partikianon. Ajari matutu kami asa totong malas ni roha di bagasa Tuhan. Asa markite telas ni roha nami dapat Tuhan kami di bagasa ngolo nami. Ajari hai pau baroha. Ajari hai pau bapikyo. Moliati Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas masuhita.